who breaks into an office is murdered. 正当防衛なんでしょ。 A series of mysteries. Will the truth be revealed? Tune in to Waku Waku Japan. In a special episode of the popular home makeover program, this is the challenge. 見た目的にちょっと安心できないような。 A dilapidated apartment on the verge of collapsing. これは危ないな。 As the work begins, several issues crop up. 長くないですね。大丈夫じゃないと思います。 Experts use their amazing skills and innovative ideas to bring unused items back to life. They solve the issues one by one, and the new apartment starts to take shape. Watch the amazing transformation in the before and after special on Waku Waku Japan. 喫茶店の店員も尾行するのか。今は記者ですよ、先輩。キッチンバサミの件、お伺いしてもいいですか。その関係やめた方がいいぞ。練馬区伊調公園死体遺棄事件、被疑者逮捕について発表します。犯罪発覚の端緒が近隣住民からの検死体発見との110番通報によります。被疑者は少年 A、14歳、学生。余罪の有無は現在取り調べ中。あの頃は何本も言いかけ出してたんです。今はどうなんだ。またインク切れるぐらい取材してやる。